Imphal Paul, bag number 4, KSC, Session, bag number 13, UKB, Jackie Chan, bag number 11, East Bengal, Christian ISL, Jesse, bag number 18, UKB, Kupminlal, bag number 22, Saimukh. Hiche chengse chu Pu Doctor Neikinpao team list ana hin ahi. Assembly no pan ko. Assembly no min dai no kati. Aram min nama. Ji san te aw ya man ki le. Kuki Football Academy langa player list na ve kit ke. Kuki Football Academy player ho ka ve kit. Fielder bag number 10, Songkhu Singsi, fielder, bag number 14, East Bengal ISL, Taisung Vaiphei, defender bag number 12, KSC, Opelet Kipgen, defender bag number 21, is in KSC, Koko Singso, midfielder bag number 19, KSC, Pagolen Lhouvum, keeper, bag number 1, KSC, Kongkhonglen Sitlhou, defender, bag number 4, KSC. Seinai Kuki, midfielder, bag number 20, KSC, Lenboy Kipgen, defender, bag number 5, Wilmington Haokip, defender, bag number 3, Paogunmang Changsan, defender, bag number 2, KFA. Seinai Girkong, midfielder, bag number 11. Ranjan Salam, Mister Ranjan Salam. Control and ball in. Lel seven na. Ai, Tyson chu tuni chi. Thank you, thank you. Chukit le, KFA langa hajong, hao kisun be banga lhai theina diuvin, khong khat vei ga khen kit u te. Yes. Lon ji hen hao chu KFA hon. Tuni video le koima. Ranjan Salam, Hyderabad FC. Paogolen goalkeeper in hoitah in kitu in. Ranjan Salam, Ranjan Salam. Through pass ka ball chai kon Bengal ball. Bag number 3, KFA. ISL player. Hung ju le na. Ranjan Salam, ISL Hyderabad. Ball. Pai tu le ye. Defense, Mister Kakowa. Manes Kakowa. Amin hi. Seigou Hao. Sa din la do. Shot. Bag number 20, Seineo of KFA. Man son hoi ta khat an bol le. Corner kick. Corner kick chang ta uvin. This will be the first opportunity for Kuki Football Academy, please. Akum tei na diu le, save tei na diu, Pu Doctor Neginpao. Fans ho cheer ga bol kit u te. Ale, akum tei na dingin Kuki Football Academy cheer ga bol u te. Okay, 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 thank you, thank you. Shot ga ve, okay, corner shot. Nice save by defender of Pu Neginpao. Back number 7, Pu Neginpao. Back number 7, dribbling ball in. Miss the ball kit tan. Mister Songpu. Ai, em kumun nu mo, si sa na. Khat ni, Haipi ho ka si niu choma ja, simi ka yo se. Ti lo le Haipi ho na. Hoi, ta kichemin, ko jong ha jing lou ding, mipi ho. Lut ta, kichai kei ding ahi, ngailut tah Pu Doctor Neginpao team le Kuki Football Academy ani cheh a ngailut thei gel u hin, tunia kiphalam le hela, kiho to diu ahi. Through pass hoi tah khat hung in, Mister Sena. Langa sang pa. Koima. Kal ni kal thum a sun ta ma kal ha sun. Out, out, out. Team ho. Work and study and ball win. Pu Neginpao kiteam na. Ding chap na. Study to tina ball. Aura e. Defender tiki. Pu Neginpao team danger ball. Striker. Striker. Ka mai ka ye na. Anung te je ma. Soku. Striker ball one out.